Pican, pican los mosquitos, pican con gran disimulo. Unos pican en la cara y otros pican en el culo. Cuando yo era pequeñita me enviaron a la escuela y como no hacía nada me mandaron a la miel. Manita la mayor, tiene un disco de cicuta y cuando va por la calle la llaman hija de pu. Publican en las revistas, chicas sin sujetador.